Tere hommikust! Tere tulemast kuulama pühapäeva hommikukohvi koos Heike ja Kaiga. Täna hommikul on meil 67. hommikukohvi ja mul on hea meel öelda tere hommikust Sandra ja tere hommikust Kai. Tere hommikust teile, tere hommikust Sandra. Tere hommikust kõigile. Tere hommikust kõigile kuulajatele. Täna on ilus päiksepaisteline päev. Ütle meile tere hommikust ja ütle meile, kust kohas sa meid kuulad vaatad. Ja jaga seda videot, kui sa arvad, et seda näed, Sandra on nii tore siin. Mina nii ootasin seda vestlust, et millal Sandraga vestlust tuleb. Ja mine Facebooki ja jaga seda oma seinal, et sinu sõbrad saaksid ka sellest vestlusest osa. Aitäh teile, et te kutsusite tõesti. Olen natuke vaadanud ka, mis te olete teinud varasemalt ja nii põnev on vaadata ja nii lahe, et te olete seda teinud. Nii palju pühapäevi järjest, see on väga suur pühendumus. Ja see on ikka päris suur pühendumus, et aitäh sulle heade sõnade eest, et meil on väga, väga rõõm seda teha. Eks eike? Absoluutselt. Ja. Aga nii Kai, kuulen sind. Ei ütle midagi, kuulen sind. Aga läheme kohe siis teemasse ja küsime ära meie traditsioonilise küsimuse, et Sandra, kuidas sina oma hommikukohvi jood, kui sa üldse jood, et meil on siin väga palju olnud viimasel ajal ka inimesi, kes ei joo kohvi. Oi, ma tunnen neile kaasa, kes ei joo kohvi. Mina üldiselt või täna praegusel, et ma joon kohvi ja siin vaatan aknast välja, näen natuke mäge, näen suuri majasid, olen sellises Hispaania linnas nagu Candia triatloni laagris. Sõbranna istub seal kõrvallauas ja samuti kohvi teeb oma tööd, et sellisene nagu ebatraditsiooniline hommikukohvi ma praegu, et tavaliselt ma olen kas siis oma kodus, kas siis oma maakodus või oma kodus Tallinnas ja joon oma kohvi seal. Väikese kahe saatega mul on tavaliselt ja hommikanuga on pühapäeva hommikused äratajad ja siis kui ütle korra uuesti hommikanuga, mis ennem seda ütlesid, mingi krõbin tuli sisse? Brillidoos. Okei. Okay. No klassika. Kuidas sa jood oma kohvi, mis sa sinna veel sisse paned, kui sa midagi paned? Ma panen tõrtsu, minu suur lemmik on kaerapiim. Mulle meeldib see tere kaerapiim, ma kasutan seda väga tihti ja siis mul on selline, ma teen V60, ka teen endale kohvi, kuigi nüüd Hispaaniast ma ossin endale selle, teate need on, mis on Itaalia, Hispaania sellise kohvi, metallist kohvi tegemise. See on see mukka kann, jaa, issa, ma olen aastat seda kasutanud, see on väga või hea on, jaa. Et nüüd mul on uus armastus, et täna viimased 5 hommikud ma olen siis sellest oma hommikukohvi joonud. Super. Veits teine vaib, siuke lõunamaa vaib. Mm-hmm. See on juba siuke oma, et selline rituaal, et sa teed seda kohvi seal ja seda ära täitsa puhtaks kunagi pesed, peabki olema selline natukene, noh, pesed kraani all küll, aga mitte, et mingi hullult küürine läigiks seal tegog, et ta peabki selliseks kohviliseks minema, et seda paremaks see kohv seal läheb. Väga äge, panen kõrva taha. Kuule, aga Sandra, tutvusta ennast natukene, sest tegelikult me päriselus kohtunud ei ole suure tõenäosusega, aga kuskil oleme, et ma ju ka olen rühmatrenne annud aeroobikatrenne ja kuskil festivalil, ma kindlasti sind olen näinud, aga ma otseselt nüüd ei rääkinud, ei ole, aga üks vägev kokkupuute punkt on, et sina tuu Rõugest pärit ja nüüd minu poolperet on Rõugesse kolinud ja sinu emaga seal seotud ja sinuga minu õde toimetab ja mingid värgid on, et päris põnev. Aga tutvusta ennast, meil on praegu 30 või rohkem vaata, et võibolla nad üldse ei tea, kes see Sandra Raju on. No see minu jaoks alati üks üsna keeruline ülesanne, sest et ma olen selline projektipõhine inimene, et mu projektid küll võivad kesta aastaid, aga siiski ma vahetan neid päris kiiresti, et näiteks kui ma siin praegu laagris olen ka, siis inimesed
arvavad, et ma teen veel seda, mida ma tegin võib-olla 3 aastat tagasi ja siis, oo, sa ei olegi enam treener, et sa ei teegi enam trenne. Et ühesõnaga, ma olen endine rühmatreener, endine Nike treener ja koolitaja. Ja siis viimasemade 3 aasta jooksul ma olen päris palju erinevaid ameteid pidanud, aga tänasel päeval ma olen õpilane, üliõpilane. Ma õpin Tartu Ülikoolis ajakirjandust ja kommunikatsiooni magistrantuuris. Peale seda ma teen sellist koolitusprogrammi nagu Asi on minus, kus on ka Kai. Meiega ühes pundis on siis naistele suunatud kogemus, aastane kogemus koolitus. Ja siis ma olen Sportlandile sest podcasti nagu Be First, mis siis räägib erinevate inimestega, kes on Be First mentaliteediga, siis nende elust tegemistest ja missioonist. Ja siis nipet-näpet muid asju kõrvale, et väga pikalt tegelesin ka sotsiaalmeedia siis strateegina, aga selle olen nüüd pannud kõrvale, et sellega enam ei tegele. Et pigem keskendun ennast ja koolile ja siis asi on minus tegemistele. See asi on minus on teil tõesti, ma arvan, üks väga, väga kihvt projekt ja ma olen hästi hea meel, et saan sellest osa võtta. Ja, aga ma mäletan küll, kui sa Nike trenne just tegid, et te koolitasid ja teel ma jälgisin siin ja alati vaatasin hästi selline energiline ja motiveeriv ja inspireeriv oled, et kust tuli sul see otsus, et sa enam ei tee trenne? Enne kui me läheme veel kaugemale sinu jutuga, siis ma ikka hullult tahan seda kohe teada, et kust see tuli sul? Mm-hmm. No esiteks ma võin kohe ära öelda, et see oli hästi raske otsus sellest loobuda, sest et see oli midagi, mida ma olin ligi 5 või üle 5 aasta põhimõtteliselt üles ehitanud ja olla Nike treener oli minu jaoks üks elu unistus, kui niimoodi võib öelda, et kui ma olin noorem, siis mul olid suured nagu Nike posterid olid seina peale, see oli nagu noh, mingi asi, mis mind nagu, no tõesti ma tundsin, et no see on see, mida ma kõige rohkem tahan teha. Ja lihtsalt ühel hetkel erinevate põhjuste kokku langemisel sa saad aru, et see, mida sa teed või mida sa oled teinud, ei kõneta sind enam sellel määral nagu see on varasemalt teinud. Ja see, mis oli hästi eriline minu jaoks, muutus mingisugusel hetkel nagu tavaliseks, aga ma olen pigem see inimene, kes tahab teha mingisuguseid uusi asju ja põnevaid asju ja innoveerida. Et ma kuidagi tundsin, et ma olen oma elu või see, ma olen selle nagu osa läbi elanud. Ja teine asi oli see, et ma nägin, et minu siis nagu selja taga, minu kui treenerid, nägi treenerid, keda mina olin siis kunagi koolitanud ja paadi toonud, et sendes hulgas oli inimesi, kes tahtsid seda teha rohkem kui mina. Et võib-olla või et neil oli seda põlemist ja tuld silmades rohkem kui minul tol hetkel. Siis ma mõtlesin, et aga miks ma siis nagu seisan ees ja lihtsalt hoian seda kohta, sest et ma olen seda alati teinud või see on alati unistus on. Ma otsusin, et mis siis ikka, et üks ma siis otsid nagu mingi uue unistuse endale, mida täita, et jah, sest sai tehtud. Tegelikult on ju vägev, kui unistused täituvad ja unistused ju täituvad, kus ma ütlen, täitsid selle unistuse ära, aga see ei tähenda, et sa pead seda ju eluks ajaks tegema jääma, eks? Jaa, ma olen seda nagu eks see on olnud selline nagu keeruline protsess ka, et ikka mõtled ju, et noh, väljaspoolt tuleb see, et ei, et võta see üks asi ja tegele sellega ja see on olnud alati ju nagu minu suur dilemma, et ma olen püüdnud seda, aga see kuidagi ei tööta minu puhul, et mulle meeldib vaheldus ja mulle meeldib teha erinevaid asju ja katsetada erinevaid valdkondi ja ameteid, et jah. Et unistused ka muutuvad ja ma arvan, et see on okei. Sest et juba igav oleks, kui me teeks kogu aeg samu asju, oleks kogu aeg samad inimesed. No jah, see on kuskilt, minu arvamas. Kuskilt peab ju ikka see areng või see põnevus nagu elus tulema, aga samas sa oled spordi kõik edasi seotud. Eks ütled, et sa treenid praegu triatloniks, et noh, trenni teed, ega see pisik jääb sisse, ega sellest ei saa lahti.
Ei, jumal tänatud, kuigi ma pean ütlema, et on olnud ka selliseid perioodi, kus ma tunnen, et ma lihtsalt ei taha. Vaat, et just spordiga mul oli päris pikka aega see, et kuna ma olen seda terve elu nagu ära andnud, et on olnud mu töö, siis see ei ole kunagi olnud minu hobi. Et nüüd on jah, ma tunnen, et sport on nagu minu hobi, et ma ei tee seda töökorras, et ma teen seda hoopis mingisuguse teise tundega. Et vahepeal lihtsalt oli see, et ma ei taha, tossud sellised nurgas mingisugused paar kuud ja lihtsalt ei teinud mitte midagi. Sest tundsin, et ei taha. Ja no ma arvan, et see on kõige, et ma andsin endale selle puhkuse ja selle võimaluse nagu taas armastama hakates. Suhe spordiga on nagu suhe nagu ikka teine suhe. Et ma arvan, et alguses igas suhtes on see, et sul on nagu see armumis. Faas ja siis on see nagu see sügavate tunnete faas ja siis on see mesinädalate faas ja võib-olla see abiellud, eks ole. Ja siis hakkab see muutuma nagu tavalisemaks ja siis hakkad leidma vigu ja mingit vabandusi ja võib-olla näed kedagi teist kõrvalt, kes tundub huvitavam. Et lihtsalt tulla nagu tagasi selle põhi nagu mõtte juurde või selle esimese mõtte juurde, et miks ma seda esialgselt armastama hakkasin, kas seda inimest või seda hobi või seda tegevust. Et ma arvan, et see nõuabki vahepeal sellist nagu otsimist, väikest resetti ja siis kui see on midagi, mis siin nagu ikkagi südames hinges väga, siis sa jõuad selle juurde tagasi. Lihtsalt tuleb enda laus olla. Mm-hmm. Väike paus või selline on minust vahel väga, väga oluline võtta. Aga kuule, läheme sinu loo juurde selles mõttes, et juba sa ei öeldud, et sa oledki Rõugest pärit, ma saan aru, saan õigest aru, eks? Mm-hmm. Poline maakas. Super uhke sellele. Muidugi, tegelikult no, Rõuga nimeline koht, et kui, ja, kui minu õde kolis Võrumaal ja ma Rõuga avastasin, otsin, issand, et no, see on mere ääres ja kõik oled ja on tore ja mõnus, aga sa lähed nagu Rõuga, sa aru, et seal saab ka tore olla. Hästi, kes käinud ei ole minge kindlasti. Aga kuidas sa jõudsid selleni, et sinust üldse sai treener, sest see on tegelikult, ma arvan, see lugu, mida me võiks kuulda, et see on see, mille pooles sa just kui olid ka tuntud ja teatud ja kust ma arvan, kui sa ütlesid, et sa tegid 5 aastat rohkem, kus sul see hästi suur kasv tuli arvatavasti inimesena, naisena, et kas sul on väiksest peale spordipisik olnud, kuidas sa nagu üldse sinna jõudud, miks sa üldse unistasid, jah, sa ütlesid väiksena, sa olid need Nike postrid või noorena, et kus sul selline unistus, mina ei teadudki noorena, et see saab olla mingi Nike treener on ja. Et räägi natuke seda oma lugu, et kuidas sa selle nüüd sa jõudsid? Mm-hmm. Ma olen selle peale varasemalt ka mõelnud, ega ma täpselt ei tea ja kui mu käes küsitakse, et kuidas saada treeneriks, siis ma ütlen ka, et ma ei tea, peab lihtsalt katsetama, proovima erinevaid asju, et ma arvan, et mul algas see sellest, minu mõlemad. Nad on väga, väga aktiivsed. Mu ema teeb siia maanirõugest trenne. Ta oli nagu juba enne aastat, enne mind oli aeroobika treener rõuges. Ma isa on õppinud kehalsekasvatuse õpetajaks. Ta oli seal oli rõuge põhikoolis kehalsekasvatuse õpetaja. Kõik on nagu, teinud eluaeg sporti. Kuigi ma noh, väga pole mind sunnitud kunagi sporti tegema, et okei, koolis tõesti oli see, et kui oli mingi krossjooksu, mingid võistlused, siis mul pole nagu chance'aga. Ma pidin alati igale poole minema. Et siis ma tundsin sellist vastumeelsust ka, et ma mäletan ujumis, noh, eriti just noore tüdrukuna, et ujumis võistlusid ja siis mul olid just hakanud päevad, et see oli mingi selline asi, mis oli minu jaoks ka hästi uus. Seda ma kuidagi kartsin paaniliselt, siis nagu ei olnud, oli räägitud nagu, ma ei tea, tamboonidest või mingis sellistest asjadest, et mul lihtsalt oli nagu nii suur hirm minna tegema sporti. Just selle pärast, et ma olin nagu tüdruk või ma olin naine tol hetkel. Aga selle juurde tagasi tulles, et ma arvan, et see lihtsalt olnud nagu juhuste kokku langemine ja tahe, et ma olen alati tahtnud teha sporti, aga see, et minust lõpuks ei treener, oli lihtsalt nagu juhus. Ja miski pärast mulle tundub, et inimesed kuidagi ei pane piisavalt, ei anna nagu see juhus, et asjad lihtsalt vahepeal juhtuvad, ei saa piisavalt kiitust, kui te saate aru, mida ma silmas pean.
et arvatakse, et kõik on nagu hard work ja peabki nagu veri ninast väljas kõik asju tegema ja sa pead juba teadma, mida sa teed, tahad teha ja see peab olema sul pikalt, pikalt teada, aga mina täiesti usun sellesse, et kui sa vahepeal lihtsalt oled õigel ajal õiges kohas või valel ajal õiges kohas või mida, mis iganes muu asi ja satud kokku inimestega, sulle mingid asjad meelde, kuidas keegi teine teeb midagi, siis sellel on väga suur roll. Et mina lihtsalt olen ennast pannud sellistesse olukordesse, situatsioonidesse, kus ma kohtun erinevate inimestega. Ja see juhus, nagu julgus ja uudishimu võib-olla ongi need sellised kolm aspekti, ma mõtlen, mis on mind traivinud ja mis mind lõpuks visite treeneri tööni. Et ühesõnaga, ma alustasin Rõuge põhikoolis juba tegime tüdrukutega mingi koolitantsutrenne. Sealt ma läksin edasi Võru tantsutüdrukutesse. Kuna meil treener läks minema, siis ma selle rolli üle, siis ma kolisin Tallinnasse. Tallinnas ma leidsin endale TTÜ tantsutüdrukud. Ja sealt läks edasi tänu TTÜ-le. Me saime sponsoriks endale Sportlandi ja läbi Sportlandi me saime sponsoriks Nike. Ja siis, kui nagu Nike otsis endale siis master trainerid või inimest, kes nagu rohkem tegeleks selle teemaga, siis ma lihtsalt olin õigel ajal õiges kohas ja kuulsin, kus oli kedagi vaja, pakkusin ennast ise välja ja the rest is history. Et nii läkski. Et ma ikka siia maani naeran veel, et tegelikult et mul oli nagu, mul oli uusi tosse vaja ja mul ei olnud nagu väga raha tol ajal ja siis ma mõtlesin, et kust nagu treenerid saavad ja äkki treenerid saavad mingit manti. Ja ma kirjutan, et äkki neil on kedagi vaja vaata. siis ma ka vahepeal viskan nagu pool nalja selle üle, et häda, see soov saada tasuta tossud viis mind selle, et must sain äkki master trainer. No, tegelikult aga selline julgus ja peale hakkamine, mis sul on olnud, eks, et mina jah. Täiesti usun sellesse, et asjad niimoodi kergusega tuleb. Ma arvan, teike sina ka, et ei peagi veri ninast väljas midagi punnitama hullut, sest kui see on sulle loodud, siis see tulebki. Kuigi, sorry. Okei, okay, ma siis tõmban ära, sest ma ei taha nagu seda, ma ei taha raske töö rolli ka siin kindlasti mitte kuidagi vähendada, et ma pean ütlema, et ma olen ikkagi väga palju oma era nagu isikliku aega ja eraelu nagu ohverdanud selle nimel, et ma saaksin neid asju teha või et mul oleks võimalus neid asju teha, mida ma olen teinud, et seda rasket tööd on ikkagi ka nagu väga, väga palju olnud, et lihtsalt, et mul on kohati nagu tundub, et see on lihtsalt selline see nagu balansseerimise teema, et ma mingi paar aastat paned nagu verinast väljas, eks ole, ja siis paar aastat võib-olla saad võtta nagu rahulikumalt, et see käib ka nagu asja juurde see raske töö tegemine. Et aga lihtsalt sa pead teadma, et mis on see asi, mis on väärt seda rasket tööd, et sa lihtsalt ei pane verinast välja kas kellegi teise pärast või kisugustel muudel valetel põhjustel, et sa pead ise nagu hullud seda tahma. Et ma arvan, et see on nagu oluline see taipamine. Aga Heike, kõikasin vahele. Jaa, ei, ma lihtsalt tahtsin öelda, et minu jaoks on nimetlusväärne kuulda seda, et kuidas sa oled julgenud öelda jah, erinevatele võimalustele, mis sulle pakutakse, et tihti me ei julge öelda jah, nendele võimalustele, et isegi kui sa oled õigel ajal õiges kohas, siis sa ei märka neid võimalusi või sa ei julge öelda jah, nendele võimalustele, et see on hästi imetlusväärne minu arust. Ja hästi inspireerime, mida kuulda. Jaa, et Heike, trenni, või kaulutakse su kogaks. et julge hundi rindar rasvane. Aga see mul oli üks küsimus, aga nüüd läks ära ja sinna ta läkski. Vaatame, võib-olla tuleb pärast tagasi. See on juhitav vaadata, et nad lihtsalt need mõtted panevad kõige minema. Aga mis oli kõige, mis sulle meeldis kõige rohkem selle ameti juures? See, et sa olid Nike treener või üldse, et sa olid nagu treener? Et meeldis sulle, et sa oled seal tähelepanu keskpunktis või et sa aitad teisi või kõik need asjad kokku, enda areng? Et mis selle juures nagu kõige sellist vägevamat sinu jaoks oli? Mm-hmm.
Ma arvan, et see oli eri etappidel väga erinev, et kuna ma tegin seda võimselt 5 aastat, siis alguses, tegelikult ega ma täpselt ei tea, ma ütlen ausalt, ma olen kogu selline olnud, et ma nagu teen ja ma nagu tegutsen, et ma või et mitte nagu kogu aeg olnud pigem varem selline, et ma nagu teen, kui on fun, kui on äge, kui mulle meeldib see, siis ma lihtsalt nagu hüppan sisse, et ma nagu väga, väga palju ei mõtle, et oot, mida see mulle 5 aasta pärast toob. Ma olen pigem see, et aga mida see mulle 5 tunni pärast annab või 5 päeva pärast teeb või et äkki 5 nädala pärast. Et aga miks ma seda tegin, ma arvan, et neid põhjuseid ma tegelikult julgen endale alles praegu tunnistada, et tol hetkel kuidagi see oli minu jaoks oli tabu öelda, et ma teen see sellepärast, et mulle meeldib tähelepanu või et ma tahan kui mingisugust märgi maha jätta endast. Aga noh, nüüd ma mõtlen, et ma ei tea, miks ma seda nagu kuidagi noh, endast nagu eemale tahtsid või nagu ei tahtnud endale tunnistada, et see on ju täiesti nagu loogiline ja loomulik inimeseks olemise osa, et me tahame kuhugi kuuluda või et me tahame jätta mingi märgi endast maha. Et eks see tähelepanu oli kindlasti üks asi, mis mind tõmbas, sest et ma nüüd tagantjärele siis olen nagu õppinud ennast analüüsima, et üks oskus, mida mul siis ei olnud, väga selle treeneritööga nagu otsisin, oli oskus või nagu tagasiside. Et ma tundsin, et ma tahan väga saada tagasisidet, aga ma ei osanud seda ise endal anda. Et ma otsisin seda kuskilt nagu väljast poolt kogu aeg. Ja nüüd, kui ma olen selle ära õppinud, ma oskan ise ennast tagasi seda, siis nüüd ma tunnen, et mul ei, nagu otsuselt ei ole seda enam tarvis, et see on selline tore avastus. Aga no, lihtsalt see on nagu see, et saad enda tunnustamist pead ka silmaseks, et... Ja, täpselt, täpselt. Okay. Et see muidugi see, et sa saad panna inimesed liikuma. Ja keegi nagu tõesti seda näed, et no, mul on paar sellist inimest, kes on... No sa näed, et ta on nagu täiesti see eluvaidjad on muutunud ja ma ei tea, kilod on kukkunud ja üks inimene, üks mees, kes käis mul aastat Nike trennis pärast seda, kui ma kuidagi nagu vestles temaga, ta oli ikka käinud parem mingisugused 1,5 aastat, 2 aastat. Ma küsisin, et kuidas sa jaksad neid harjutusi teha, et kui su põlved ei jää valusaks. Tal oli tõesti nagu, ikka kooli seal. Ja siis kuidagi see spiraleeris sellise jada, kus ta lõpuks, ma ei teagi, mis pikku pikse perioodil võibolla aasta pärast ei võtnud enam mingisugused suhkruhaiguse ravimeid, mingid muud ravimid tulid maha, et lihtsalt sellepärast, et ta keha suutis endaga ise hakkama saada. Ja võt sellistel hetkedel ma mõtlen, et nagu aah, jaa, see nagu... Nii võt kõik olla treener, et seda nagu energiat välja endast anna, et sa näed, et inimesed muutuvad tugevamaks ja neil on, ma ei tea, mõte jookseb kiiremini, ideid on rohkem, nad jaksavad rohkem, nad tahavad rohkem. Et see on nagu, see on üliäge. Ma arvan, et Kai, sa tead seda ise väga hästi. Ja see on tõesti hästi ja tunne, et sa päriselt nagu kedagi aitad. Ja minu arvates on see, nii hästi ütlesid välja, et need on mingid asjad, mis me endale ei ole julgenud tunnistada, tead, et mulle meeldib siin teiste inimeste ees olla või et tahan märgi maha jätta. Sa mäletan ise samamoodi, ma arvan, sellest on nüüd kuskil 3 aastat, kui ma tõesti endale ütlesin, et issand, aga mulle meeldibki olla tähelepanu keskpunktis. See ei tähenda, et ma lähen igale, kus ma lähen nagu ja pean ütlen, vaadake, mina tulin, mitte asi pole selles, aga et seda saab nagu nautida ja kui seda endale nagu tunnistad, siis on see tegelikult okei. Okay. No, üks kõik, kes ju kuskil inimesi juhivad või nende ees räägivad, kui sa teed seda, et ei, mulle tegelikult üldse ei meeldi, see on küsimus, miks sa teed. Ja tegelikult seda, kui endale tunnistada, mulle meeldib see lause, et tunnistad endale, et jah, mulle meeldib olla siin tähelepanu keskpunktis, siis on nagu jumala mingi pool sellist pinget on maas, et see on okei. Okay. Ja tegelikult ma tean, sulle ka meeldib, et see on okei, okay, sest meid on nii alaloidlikuks nagu kasvatatud ja alaloidlikus siin juures saab ka alles olla, ega see ju kuskile ei kao.
et meid on ja niimoodi kasvatatud, et ei, sa ei tohi seda ütelda, sa ei tohi välja näidata, noh, mis iganes, eks, et minu arust on nagu suur koorem langeb õlgadelt, kui sa endale saad seda tunnistada, et aha, aga mul meeldibki siin rääkida teiste ees, et see on jumala okei. Ja, sest eks ole ikka natuke nagu hirm ju, et kuidagi, sest et seda üldiselt ühiskonnas seda, noh, seda üle tehakse nagu nalja, et tal on tähelepanu vajadust või et ta on umbes selline või selline või teed. Aga mis selles siis, no mis selles halba on, kui ta sellega otsa tehtiks kellegile midagi paha idee ja võib-olla hoopis lisab väärtust sellega maailma. Ja tihti mulle tundub, et inimesed, kes seda ütlevad, eks neil endal on see soov ka sees, aga nad lihtsalt ei julge seda endale tunnistada, et noh, minul on see siia maani sees ja ma siia maani teen seda, aga ma lihtsalt, kui seda on jäänud vähemaks, seda on võib-olla kontsentreeritumalt, et alat, kui ma käin mingisuguseid sündmusi juhtimas või teen näiteks, ma ei tea, mingit, no ma ei tea, kuskil mikrofoniga teed mingisugust asja, et muidugi, see on äge, see on nagu selline, see on lahe tunne, et Minust on see nii hea, et me sellest räägime, sest tõesti need, kes teisele ette hidavad, nendel on kõige suurem probleem tavaliselt sellega ise endal on. Kipub nii olema, jah. Kipub nii olema. Sest me märkame need asju, mis meil on endal kuidagi siin alateaduses kinni või et mille üle me nagu veidike võib-olla olema kadedad või... Ja see ei ole üldse halb, see on täiesti okei. See ei ole, see on nagu päris tore tegelikult. Lihtsalt tuleb aktsepteerida seda, et mul on, mind hästi palju aitas üks, ma ei mäleta, kes oli, aga see oli ikka Ryan Holiday, kes tema, kas Instast või kuskilt ma leidsin sellise ütluse, et find out why you're after what you're after. Et nagu päriselt, et kui inimesed saaks tahavad, miks nad tahavad teha neid asju või miks nad tahavad neid asju, mida nad tahavad ja nagu päriselt, see on see viie miksi küsimus, mitte ühe miksi küsimus. Et nagu, et sa ütled nagu ühe korra, ütled, et ma tahan seda sellepärast, et okei, aga võtame nagu selle ühe layeri sealt veel vahepealt ära, et nagu päriselt, miks sa seda tahad. Et kui sa julged endale tunnistada, et miks ma tahan neid asju, mida ma tahan või miks ma teen neid asju, mida ma teen, siis tegelikult läheb väga palju kergemaks. Aga see on raske protsess. Sest see tähendab seda, et me tihti leiame midagi, mis on, mida peaks, võiks parandada või võiks kuidagi muuta ja noh, see ju võtab aega ja energiat ja kõike muud. Võib ju natuke muutuma. Vahel on ebamugav ka. Kui aga küsiks inimesel, kes meid kuulavad, mingi küsimuse. Vaatame, meil on nii palju toredaid inimesi sinna, et keegi kommenteerib, Sandra teeb südame järgi ja küsime seda, et kas teil on Sandrale küsimusi. Kommenteerige see küsimus, et mis te tahaksite Sandra käest teada, et täiega siis küsime Sandra käest. Aga räägime mingist raskusetkest ka, mis on olnud treeneri töö juures, sest tegelikult treeneri keha saab päris palju vatti. Ma tean, mulle kunagi öeldi, et nojah, muidugi sa näed hea välja, et sa oled ju treener ja siis ma mäletan, et mul on kaks trenni nädalas. Siis mul oli lapse väike alles ühe aastane oli kolm ja kolm last oli siis juba on ja... Ja ma ütlesin, jah, aga ma olen järjepide, ma teen kogu aeg, et noh, minul ei ole kunagi sellist kogemust olnud, et mul on mingi 10 trenni nädalas. Ma olen kogemus olnud, võibolla mul on olnud 7 või 8 trenni nädalas ja siis ka on olnud võibolla nädal või kaks järjest, aga mitte nagu püsivalt. Ja ma alati imetan, et kes päriselt nagu treeneri tööst ära elatuvad, neil peabki olema ju rohkem trenne. Et kuidas sinu keha on vastu pidanud ja kus on mingi raskused, kus sul on, kus noh, sa panidki lõpuks treeneriameti küll maha, aga kus sa nagu tundsid, et okei, see on äge või tore, aga ah, see on nagu, kus sul mingi kasv tuli, et raskusest lõeb kasv, on ju, et äkki oled nõus jagama või? Ja ikka, tegelikult neid rasked hetke oli päris palju, aga kui ma nüüd tagasi vaatan, lihtsalt nondel hetkedel ma ei saanud aru, et ma olen väsinud, või et ma lihtsalt kuidagi arvasin, et ma olen, ma ei tea, nõrk või peaksin rohkem pingutama, et mul on selline nagu enese pingutamine on alati olnud väga ema minu jaoks, et nüüd jah, tagasi vaadates ma ikka vaheb nagu vaatan ennast peeglist või et lihtsalt vaatan oma keha ja ütlen, et issand, sa oled nii tubli, millest kõiges sa oled pidanud läbi tulema, et kõik lollused asjad, mis ma sinuga nagu teinud olen, et polun anna andeks, aga samast on nagu nii tublisti vastu pidanud, et
et aga näiteks minu rasked hetked nagu füüsiliselt olidki võib-olla alati mul jõulud, sest et kui ma mingi hetk töötasin Tallinna Tehnikaülikoolis nüüd sest Altehis aeroobika või siis nagu rühmatreeneri või nagu õppejõuna, siis meil alati algasid, septembris hakkasid nagu siis tunnid, eks ole, siis mul oli 10 tundi seal nädalas, pluss tantsutrukud, pluss siis veel mingisugused Nike asjad, et see lõpus, et siis ma ikkagi nagu jaan, noh, kõik jõulud, ma ei tea, mingi 3-4 aastat järjest, ma olin täiesti, ma olin nagu haige, et see oligi kuidagi koormus langes ja keha oli niimoodi, et nüüd saab haige seda, tavai, nüüd on vaja kiirelt haigeks seda. Ja siis ma olin alati kõik jõulud olin haiged, et sellised hetked olid, noh, ma ei ütle, et nad olid rasked, sest et ma nagu teadsin, et see on tulemas ja. Aga rasked, ma arvan, pigem olid nagu need sellised hetked, kus võib-olla, et nagu nädal aega või mitu nädalat järjest oled teinud tööd mingi, ma ei tea, ühe koolituse jaoks või midagi sellist ja sa teed selle ära ja see on suur asi või mingi, ma ei tea, mingi suur treeningpäev näiteks, sa teed selle ära ja sa ei saa tegelikult sa ei saa istuda maha ja lihtsalt võtta seda aega ja mõelda, et vau, mis asja ma nüüd ära tegin, sellepärast, et sul on kohe järgmise nädal on mingid muud asjad, mida sa pead tegema. Et nüüd tagantjärgi ma mõtlen, et ma tegelikult oleks pidanud palju rohkem tähistama neid väikseid võite, neid väikseid asju, et see oleks annud palju rohkem jõudu ja võib-olla mitte ennast nagu niimoodi läbi küpsetanud, et jah, ma ei oskagi nagu väga niimoodi öelda, aga need on suuri. Mm-hmm. Need on, Sandra, väga, väga olulised asjad, et kui palju inimesed mm-hmm. ei, täpselt nagu sa ütlesid, ennast oled tunnustama õppinud endale tagasisidet andma, ma kusules selliselt seda välja, et enne pole kuulnudki, et ennast nagu ise tagasisidestama, aga tähistama neid väikseid võite, sest ega väga paljud inimesed ei tee seda, isegi kui sul on mingi suurem eesvärk silmes, siis no lähed, tuleb võtta vahepeal see hetk on ju, et ennast ikkagi kiita, sest nagu sa oma kehale praegu ütlesid, no kes see teine ju kiidab, et me nii palju ootame kuskilt väljast enne seda tunnustust, aga kuidas ta saab tulla, kui sa ise mõtled kogu aeg, et sa ei ole ju piisav. Mm-hmm. Aga kuidas sa selle kõigeni jõudsid, sest praegu see asi on minus, mis te teete Sandra ja siis Sandra Vabarnaga ja Killuga, nüüd Killu perekonna nime ma ei Kolsar. Saa, Kolsar just, siis tegelikult see on ju puhas enese arengu programm, mis te teete, mis, kuidas te otsustasite, et aasta aega olete toeks inimestele. Et mm-hmm. kuidas sa selleni jõudsid? Kas see hiilis sulle vaikselt ligi või sa mingil hetkel hästi teadlikult võtsid selle see oli jälle tegelikult. Tegelikult see on täiesti oppamise asi, et mul algas see protsess sellest, kui ma 2003 aastat tagasi, põhimõtteliselt 2-3 aastat tagasi jäin töötuks ja võtsin natuke aega uut siis ametit otsida ja kuna töötukassal on väga äge võimalus siis võtta erinevad koolitusi, siis mina läksin õppima coachingut EBS-i, ehk siis Estonia Business Schooli, seal lõpetakse executive level coachingut, ehk siis nagu juhtide coachingut, see oli väga lahe koolitus, mul oli veel see niimoodi ka, et ma pool maksis mul siis töötukassa ja pool ma tasusin ise ja see oli tõesti väga silmi avav protsess ja ma ei õppinud ainult teisi coachima seal, vaid ma õppisin ise ennast coachima, et see oli see üks osa sellest siis nagu väga teadlikust enese arengust ja kuna tegelikult Sandra Vabarna, ja see oli 3 aastat tagasi, see oli 2019, kui ma seda läksin tegema, sest et 2019 lõpus, sest et me pidime poole pealt minema veebi, kuna pandeemia aeg tuli. Ja siis Sandra Vabarna läks 2020 õppima siis Brendon Bouchardi akadeemiasse coachingut ja kuna mina olin teinud neil joppamise Travel-Tackile sotsmeediat, me kogu olime rääkinud, et peaks midagi oma veel tegema, sest et me räägime, et me see keeme kuidagi nagu klapib üli hästi, siis me otsusime, et tavai, et nagu aga teeme ja siis Sandra mingi hetk lihtsalt eelmisel aastal pöördus minu poole, et kuule, et teeme sellise programmi, mis sa arvad, ma olin nii, tavai, teeme, sest ma sain aru, et see on midagi, mida on vaja
ja see programm siis, mis me tegime siin minus, see baseerub siis Brendon Burchardi siis nagu välja töötatud koolitusele, koolitusprogrammile, millest me tegi, tegelikult noh, me muutsime seda. Et temal on see mõeldud nagu 3-aastasena või 3-kuusena ja meie otsusime, et me teeme aasta sellepärast, et kuidagi tundus, et see 3 kuud on nagu lähme ja teeme kohe kõik esipäevad saama selgeks, et võtame nagu rahulikult aega, sest et noh, treenerina see on ka minu mentaliteet, et kõik kiired muutused on väga kiired tagasi muutuma, et pigem väikesed sammud, pikem aja jooksul, et see tundus selline loogiline periood, selline nagu hästi loomulik periood. Ja. Kas ma üldse vastasin su küsimusele praegu? Mul on väga tihti niimoodi, et ma kuulesin ühte podcasti, ma ütlen ausalt, täitsa soovitan kuulata. Isegi kui teile isikuna ei meeldi, Brigitte Susanne Hunt täitsa pekkis podcastis, väga lahe tšik. Väga palju häid mõtteid oli seal, sain isegi seda kuulates kätte või nagu paar sellist nagu otsust enda jaoks peast tehtud, et tema ütles nii hästi, et lihtsalt, et sorry, et kui ma ei vasta teie küsimustele, et tavaliselt juba enne podcast ja enne küsimuse ma tean rääkida tahan. Seda tahad teada. Tegel mõnegi sellest, kui poliitika on. Valin ise. Nagu Ott Kiivikas käis ka. Ma arvan, et sa vastasid. Ma arvan, et sa vastasid küll küsimusele ja siin tuleb juba palju häid asja, et näe, olen Sandrat alati imetlenud ja oled suurepärane eeskuju ja kuulge, aga kui teil on Sandrale küsimusi, laske tulla, praegu teil on võimalus nagu küsida siin, et vastasid küll, kus oleks mõne teanud, et sa coachiks kõppisid, et väga, väga vinge, aga kuule, see asi on minus, kas sinna saab veel tulla teil kampa või tegelikult pole veel pool aastatki läbi enne? Teil saab nüüd jooksalt tulla. Saab küll, et meil ikkagi iga kuu on ikkagi paar naist, kes liituvad, et me ei tee nagu otseselt, ei tee mingit müügitööd praegu, et me ei jookse mingit reklaamid kuskil, et me pigem nüüd keskendume ikkagi sellele, et see programm oleks maksimaalselt hea ja noh, muidugi me panime see kõik on meil tegelikult eelmisel aastal kõik on paika pandud ja kõik noh, süsteem on suures pildis tehtud, aga näiteks noh, keegi ei osanud ette näha, et Ukrainas algab sõda. Näiteks selle tõttu me oleme, näiteks eelmisel kuul või sel kuul tegime 2 lisaloengut, tegime vaimse tervise teemalise loengu peaasjaga ja siis eelmisel nädalal oli minu õppejõud Maria Murumann-Mängel, kes käis siis rääkimas meediapädevusest ja sellest, et kuidas infosõda toimib, et me nagu püüame kogu aeg teha olla nagu relevant ja olla up to date, et kui on midagi, mida me näeme, et näiteks naistel on vaja või et me saame neid kuidagi toetada, et siis me nagu, noh, me muudame seda jooksvalt. Aga üldiselt jah, saab muidugi liituda, sest et kõik need kõned, kõik programmid või kõik need Zoomi kõned, mis meil toimuvad, need on kõik järel vaadatavad. Et vabalt. Aga meil on järgmiselt väga, väga, väga palju olemas, nii et millest ma ei saa veel rääkida, aga varsti. Vaata vahepeal, kas Seike tahab ka meie vestlusesse lülitada. Ma just mõtlesin vahel, kui me siin 8 Seikega räägime, et teie teete ju ka issand. Mul on täna lähevad kõik nimed ära Be First podcasti, kui sellest, kui ma ei saa siin rääkima, siin juba olnud on just, et siis te ka seal 2 ma ei tea, kuidas te neid jagata neid osased, aga ma lasen Eikel ka vahepeal rääkida. Kui ma ei tahagi midagi öelda, sest Sandrat on nii huvitav kuulata ja sa räägid väga hästi, Sandra, et seda lihtsalt naudin praegu siin seda ja kuulan, et aitäh sulle, väga mõnus. Aga mina arvan, et me vaikselt saame ka hakata otsi kokku tõmbama, et mis on nüüd, mis on see, kus sina, ma tean, ma taas, et pole tuleviku küsimusi küsinud, aga oota täna tuli selline tunne, et kus sa siis näed ennast 5 aasta pärast, et mis on see, millega sa märkin, et siin maha jätad, sa ei tee küll suuri plaane, aga see miks on tegelikult sul ju paigas on ja... Kus juures mul on hästi hea meel, et seda küsisid ja see on huvitav, et seda pole varasemalt küsinud sellepärast, et ma olen käinud erinevates podcastis ja taolises formaatides rääkimas ka ja üks põhjus, miks ma nagu mingi vahe enam ei läinud, oli see, et ma tundus, et kõik tahavad rääkida minevikust, aga ma tahaks rääkida tulevikust, et nagu minevik see on ka väga oluline, see on nagu üli äge, see nagu noh, seda peab meeles pidama, aga räägime sellest, mis tulemas on. Et ma ühe asja tahan
siis natuke võib-olla parandada, et kui ma vanasti olin tõesti selline, et nagu savi, vaatame, mis saab, siis nüüd ma tegelikult olen ikkagi oma mentaliteeti veidike muutnud, et ma ikkagi püüan nagu ette mõelda, aga ma lihtsalt püüan mõelda niimoodi, et Sandra, sa võid teha plaanid, aga ühel hetkel teeb elu niimoodi. Ja siis on kõik sassis ja sa pead lihtsalt hakkama saama. Et see on minu arust üks väga oluline uskus, mida iga inimene peaks või võiks õppida, et kuidas muutuste korral hingata sügavalt sisse, sügavalt välja ja mõelda, et okei, see juhtus, mida me edasi saan teha. See on see so what, now what mentaliteet, mida ma aegalt ise püüan nagu endas nagu nagu rohkem kasvatada, et juhtus, selge, aga savi, paneme selle taha, vaatame, mis me edasi saame teha. Aga mida ma näen, on kindlasti asi on minus, sest et ma tunnen, et see on midagi, mida ma olen hästi pikka aega otsinud, et kui ma 8 aastat tegelesin TTÜ tantsutüdrukutega, siis kui ma sellega lõpetasin, siis ma tulin Nike, 5 aastat tegelesin Nikega, pärast seda ongi olnud väga suur auk tegelikult. Mul ei ole olnud midagi sellist, mida ma tõesti tunnen, et see on minu asi, vaid ma teen ta nagu niimoodi, et silmad põlevad, ärkad hommik üles mõtled, et või lähed õhtul ei saa magama jääda sellepärast, et ma tahaksid juba, et oleks hommiks, ma tahaksin hakata neid asju tegema, ma tahaks hakata neid asjadega tegelema. Et see asi on minus on tõesti midagi sellist, mida ma näen nagu nii suur potentsiaali. Kuna ma olen ise ka selles programmis osalenud tegelikult, enne seda, kui me aastase panime kokku, siis ma osalesin Sandra 3 kuuses. Ja läksin sinna küll sellise mentaliteediga, et noh, et ma lihtsalt lähen vaatan, mis seal siis toimub. Ja siis pärast esimest kohtumist olin ise niimoodi, et ma pole selle peale varem mõelnudki, nii lahe, appi. Et ma nägin enda peal, kui palju see mind aitas ja abistas ja toetas minu teel, et ma lihtsalt näen, et see, mida me asja minusega teeme, juba nagu programmi mõttes ja ka koolitajate mõttes, seda on tegelikult vaja. Ja tegelikult tahaks seda viia rohkemate inimesteni, naisteni. Võib-olla ka meesteni kunagi, you never know. Ja meestel on tegelikult ka ju väga, väga sellist tuge samuti minutes vaja ja see ei tähenda, inimesed ikka tihti mõtled, et oh, see on mingi nõrkus nüüd, et näe, keegi siin aitab, ei mul pole mingit abi vaja, teelt vastu pidi see on ju tugevuseks, sest et kuidas sina seda kohta näed? Et mis moodi saab see olla tugevus? Kuidas sina seda ma olen ka mõelnud, et miks nagu enese abi on kuidagi selline nagu negatiivse varjundiga, et aga kes see teine sind aitab, kui sa ise ennast ei aita? Sa pead oskama ise ennast aidata. Et see on nagu fundamentaalne asi, et ja ma tegelikult saan aru, kus see võib olla tulnud sellepärast, et on ka palju selliseid inimesi või programme või ma ei tea, mingisugused ettevõtteid, kes kasutavadki seda ära ja kasutavadki ära seda, et on inimesed, kes on endaga hädas ja nad ei saa hakkama ja siis võetakse ja umbes, et ise olete lollid, et maksite, et mingi siis nüüd nagu, ma ei tea, need nagu justkui nagu ei huvita, et eks sealt tuleb see nagu see negatiivne mentaliteet ka juurde, aga noh, ma tea, meie küll püüame teha niimoodi, et noh, üks asi on see, et me anname neile, anname siis naistele tööriistad ja teadmised, et mida siis teha ja kuidas teha, et aga me küll püüaks neid kuidagi teistmoodi kaidata, et me lihtsalt ei jäta neid lihtsalt. Et olete nagu toeks ka, eks, kui see muutus hetk seal tuleb. No, kõigile muidugi ei saa ja kõik ei saa märgata, aga noh, see paratamatult, see ongi selline formaat, et lihtsalt ene oskus ise ennast aeta ja saada aru, et asi on minus, mis on nagu kahes osas, et üks asi on see, et väga lihtne on süüdistada kedagi teist ja öelda, et aga tema on süüdi selles, et mul niimoodi juhtus ja teine asi on see, et lihtsalt märgata, et mina olen oluline, et asi on minus, et mina pean ise enda eest hoolitsema, sest et päeva lõpus mitte keegi teine ei ole seda valmis tegema, kui mitte mina. Et enda eest peab oskama hoolitseda, et see enesabi on nii oluline. Mm-hmm. Ma arvan, et siin on täitsa hea küsida nüüd meie traditsioonile küsimus, et kuidas sina, Sander, ennast igapäevaselt aitad, et mis on sinu 1-2 igapäevast harjumust, ilma milleta sa ei saa ja mis aitavad siin toida siis selles flows nii öelda? No esimene asi, noh, ma ei tea, kas see tuleb nagu šokina nüüd teile kellegile, et te võite kirjutada. Teate, mis on? Teeme sellise mängu.
ma ütlen selle teise asja enne, aga te kirjutage kommentaardes, et mis see arvate, mis asi see oli, mida ma tahtsin teile praegu öelda, mis on see üks igapäevane tegevus, mida võiks teha selleks, et ennast hoida. Pange kommentaardesse, ma tahaks pärast näha, kui paljud täppimanid. Ma ütlen selle teise asja. Ja vaatan, kas see on mul siin. Mul ei ole seda siin. Kas te ootate ühe sekundi? Ma tulen kohe tagasi. Ma näitan teile. Ma unustasin selle maha. Ootame, ootame. No, aga kommenteerige. Kommenteerige siis nii kaua siia meile. Mis te arvate, mis on see esimene asi, mis Sandra tahtis öelda? Mis sa ikka arvad, mis on? Ma mõtlesin kohe, kas trenniga seotud või veejoomine. Mina kui mõtleks kaks asja. No vaatame, kas keegi vastab siia. See tuleb väikse viivitusega ka. Nii, aga näita see teine asi. Ja ma tulen selle teise asja. See teine asi on selline. See on Sandra Vabarna märkmik. Ja see on nagu shameless promo. Tuleb enda omasid, tuleb aidata ja hoida. Mis ütlen, et ma ei ole seda tasuta saanud. Ma maksan kõigi need asjade eest. Ja ma täidan igal hommikul sellist märkmikku. Ma pean vist selleks, et te näeksite täpsemalt. Ma võtan blurry ära. Ühesõnaga, see on selline igapäevane märkmik, kus on, siin on kellaajaliselt tegevused ja siin on lihtsalt kontrolli küsimus. Aala, et üks asja, ma täna teen ise enda jaoks. Üks asja, mida ma teen täna, et kui ma kõige olulisema eesmärgi poole. Mida ma ootan tänaselt päevalt? Et see on nagu selline hommikuosa ja siis lõpus on nagu päeva refleksioon. Ja teate, see on olnud game changer minu jaoks, sest et kui ma hakkasin panema ajaliselt kirja oma päevategevusi, siis mis minu jaoks lõppes, oli üleplaneerimine ja süütunne, et ma jõua ära, et ma jõudnud ära teha kõiki asju, mida ma tahtsin teha. Sest kui ma panen nagu kella ajaliselt kirja, siis ma saan aru, et Sandra, sul ei mahu need kolm asja siia enam, nagu mitte kuhugi ei lihtsalt ei mahu, puht füüsiliselt ära pane need siia. Pane need kuhugi kas järgmise päeva peale või järgmise nädalasse. Et selline nagu visuaalne planeerimine on aidanud mul hullult nagu seda enda stressitaset maha tõmmata. Ja see lihtsalt nagu kuidagi, ma ei tea, see aitab alustada päeva, mul on mingisugune rütm, pluss siin on näiteks kuul või nädala lõpus, on sellised nagu natuke pikemad küsimused, mida sa saad või millele saad siis vastata, mis siis nagu nädala jooksul juhtus, et see on tõesti on minu jaoks danger, et ma väga-väga soovitan ja kui see ei ole Sandra Vabarna märkmik, siis see võib olla midagi muud. Et kui keegi tõesti tunneb, et ta tahab katsetada, proovid rohkem infot, siis minge vaadake sandravabarna.ee, not sponsored, nagu täiesti not sponsored, aga ma täiesti usun selles, no et oma omasid tuleb toetada. Ja. No Sandra on meil käinud ka siin rääkimas, muidugi võib reklaami teha täiega. No, sest, väga hea. Ja mina ütlen siia juurde, sellest märkmikust on siis kasu, kui sa seda ka täidad, sest kui ta istub sul riiulis ja sa lihtsalt mõtled vastused küsimusele, siis ei ole sellest kasu, eks? Seda peab nagu päriselt täita. No aga mis see esimene asi siis on? Siin on põnevaid... Mis see on pakutud? Siin on pakutud külma duši, veejoomine, meditatsioon või lugemine, päeviku pidamine... peegli ja see endal ilusat asjade ütlemine. Nii. Oled, kui palju häid mõtteid. Kui palju on, häid mõtteid. Näed, mis sa kõik saad. Mina ütlen liikumine. Ja ma isegi ei ütle trenn, vaid ma ütlen liikumine, sest et sa ei pea iga päev tegema raske trenni. Või nagu, ja trenn üldselt, see ei pea olema alati raske. Trenn võib olla ka see, et sa, ma ei tea, noh, trenn on iga inimeseks natuke erinevat, et see sõltub sellest, et kus sa alustad. Võib-olla mõne inimeseks on trenn juba see, et ta läheb jalu väljas 15 minutit, sest et ta pole seda lihtsalt nagu mitte kunagi teinud. Et noh, minu jaoks muidugi trenn on midagi muud, et ma, kui ma lõpetan, siis ma lähen pikkale jooksule. Eile mul näiteks oli 5 tundi jalgratas, noh, see ei olegi kõigi inimeste jaoks nagu tehtav ja vajalik. Aga trenn ja liikumine, sõbrad, ma, noh, see ei ole lihtsalt mingisugune, ma ei tea, mull plema kuskilt teie keha, on loodud liikumiseks ja keha, tugev keha loob sulle ka tugeva meele, et no, see nagu läbi lõhki risti igate moodi teadusti kõestatud, et füüsis ja füüsiline tegevus lihtsalt aitab meil olla parem inimene, et tehke trenni, see kõlab lihtsalt nii, ma tean, see kõlab lihtsalt nagu nii, lakooniliselt kuidagi või nagu nii populistlikult, aga see päris see on tõde.
Ja see on täis see tõde, päriselt muidugi. aitab. Ja ma lihtsalt tahan seda ka öelda, et noh, at some point ainult jalutamine ei aita. Et sa võid jalutada ja sa võid ainult hommikuti võimelda, aga ka naised, me peame tõstma raskeid asju, me peame tegema jõutrenni, sest et tugevad lihased on need, mis hoiavad meid liikumises ja mida nõrgemad me oleme, seda kiiremini me tegelikult vananeme. Et noh, kui lihtsalt mõelda kas või lihtsate asjade peale, et meie, ma ei tea, selleks, et aju saaks kiiremini töötada, et meie mälu oleks parem, vajab ta hapnikku. Kuidas jõuab hapnik aju? Hapniku jõuab aju läbi vereringe. Kui su vereringe on aeglane, siis hapnik aju nii kiiresti ei jõua. Mis teeb vereringe? Kiirendab vereringe on see, et lihased teevad tööd. Kuidas lihased teevad tööd? Läbi selle, et sa liigud. Ja kui sul on suured lihased või tugevamad lihased, siis see tähendab ka seda, et, see vere, et su keha teeb rohkem tööd. Plus, kui sul on tugevad lihased, siis lihased selleks, et tööd teha, vajavad rohkem energiat ja kui sul on suuremad lihased, siis sa saad rohkem süüa. Ja see on tegelikult, mõtle, enamus inimestel, noh, ma ju ka töötan paljud inimestega, kui nad tegelikult oma keha eest hoolitseksid, neil oleks pooled tervise mured nagu ära, et jah, kõik on ka kahe kõra vahel kinni, aga mida ju kardetakse, isse nüüd ma teen lihastrenni, mina antiks ka teen jõutrenni, ma vahepeal pool aastat ei teinud, mul ei kõne, kui ma tundsin küllastus, tegin natuke muid asju, et ma olen tagasi jõutrenni juures, sest et see ei tähendab lähe mingi suurtesse lihastesse, sul on esiteks see, sul on vaja hoida ennast üleval, eks selg ja kõht, no kuidas sa hoiad ennast sirgelt, kui sul lihased ei ole. Issa, ärme sellesse lasku, sellest me võime nii pikalt rääkida, aga uskuge lõpuks, kes ei ole jõudnud treeningsaali, palun tehke seda. Ja te ei pea minema jõusaali, te võite teha seda kõike kodus, nagu kui sa pole kunagi teinud siis minema sinna. Sa võid alustada keha raskusega. Lihtsalt toon teile väga lihtsa näite. Ma vaatan, kas ma saan siit teile niimoodi näidata. Selline asi nagu Nike Training Club app. Sõbrad, ma ei tööta enam Nike's, aga ma siia maan igapäevast ise kasutan seda. See on selline asi, NTC app. Põhimõtteliselt sa saad sinna tasuta trennid. Väike häkk, kui sa registreerid ennast, paned kirja nagu USA kasutajana, siis sa saad rohkem trenne. Mm-hmm. Otsi mingi suvane hotell kuskil New Yorkis panema selleks sinna kirja ja siis saad. Ja siin on nii palju, ma pean ikka selle blurry maha võtma. Lubama kohe lõpetan, ausalt. Kuule, sul hakkab trenni varsti. Ma lihtsalt motiveerin teid trenni. Et põhimõtteliselt sa saad nagu vaadata siin lihasgruppide kaupa, sa saad vaadata trenni fookuse kaupa, saad varustuse kaupa, treenerite kaupa, saad võtta erinevaid trenne. Siin on nagu nii palju erinevaid, siin on, ma ei tea, joogad, liikuvused, jõutrenn, noh, kõike. Et ei ole see, et pea, mida ma tegen. Ja siin öeldakse sulle ette ka veel, mida sa tegema pead. Et lihtsalt alustage rahulikult, et te ei pea kohe tegema, ma ei tea, 5 trenni nädalas. Alusta 1-2 trennist nädalas. Ja lihtsalt see, et sa tunned, et sa pingutad. Sest et nagu sport ongi raske vahepeal ja trenn ongi raske, aga see on see, mis kasvatab seda tugevat mentaliteeti ka, et noh, ma ikka aegalt väga, noh, ikka mõtlen, et kui mul on vaja mingisugune koolitöö ära teha või mingisugune muu projekt, et siis mõtlen, et kurja, kui ma selle Ironmani kui see pooliku triatoni suutsin ära teha, no häda mul siis nagu see pole teha või. Just. Et see on äge, et tõesti. Ja. No näe, lõpuks saime selle ikkagi ka kätte, et miks on trend, no see tegelikult käib asjaga kaasas, kui see on sinu elu osa. Eike, kas on trendi minek? Minul on täna kell 12 trend, mul on juba paigas. Kõik kuulajad, nüüd täna on ilus päiksepaisteline päev, kõik õue jalutama, trendi tegema, ennast liigutama. Aitäh teile vägevad naised, oli väga-väga põnev hommikukohvi ja... Ja aitäh kõigile, kes meid kuulasid ja kaasa elasid ja kaasa kommenteerisid. Ja siin on päris palju häid kommentaare, et Sandra saab pärast vaadata, et avalik rõõmuga on kõik olemas siin. Aitäh sulle, Sandra, et sa tulid meiega vestlema ja mõnusat trenni sulle. Aitäh kõigile kuulamast. Aitäh, et te kutsusite. Olge tublid ja tugevad. Tšau! Tšau.